Ini dadanya kita makan dulu. Udah dadanya kita makan tuh. Kita jatuhin orangnya. Nah, tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ketemu lagi di channel saya Bambu Larangan. Iya, saudara-saudari dimanapun Anda berada, ya tokoh masyarakat maupun guru-guru besar yang saya hormati. Saudara, di dalam video kali ini ya saya akan mempelajari bagaimana cara kita belajar memainkan golok dan bagaimana cara kita menghadapi musuh tersebut. Musuh bawa golok, kita tangan kosong. Bagaimana cara kita merebutnya itu golok dari tangan musuh tersebut? Iya, kayaknya kita ngomong berantakan amat ini. Iya, maaf saudara. Iya. Di dalam pembelajaran cara kita memainkan golok tersebut, ya, ini kita sini sama-sama belajar saudara ya. Ya, maaf saudara-saudara dimanapun Anda berada atau para guru besar. Ya, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila dalam video saya ada kekurangan ataupun kata-kata omongan yang kurang menyenangkan, ya saya minta maaf. Iya, saya masih belajar. Iya, saya masih belajar bagaimana cara kita mempelajari di silat Betawi, bagaimana cara kita mempelajari memainkan golok. Iya, jangan kemana-mana, jangan beranjak pergi dari channel kami. Iya, saksikan terus channel kami. Oke, langsung aja saudara. Bagaimana cara kita memainkan golok tersebut? Saudara-saudari dimanapun Anda berada, bagaimana cara kita memainkannya, belajar ya. Bagaimana cara kita belajar memainkannya? Nah, pertama-tama dalam pegangan golok, jangan begini, jangan kita tekuk begini. Takutnya golok tersebut tajam, tangan kita cedera. Ya, jepit, jepit. Oke, saudara, itu tadi. Maaf, saudara. Iya, kami di sini belajar. Iya. Dan sekarang bagaimana cara kita menghadapi musuh tersebut bawa golok? Bagaimana cara kita mempelajarinya? Bagaimana cara kita menjatuhkan golok tersebut? Udah, oke. Oke, baik saudara. Ya, kita pindah di depan aja dah. Di dalam kayaknya nggak enakin, nggak leluasa. Iya. Oke, baik. Di dalam pembahasan cara orang memainkan golok, yaitu bacokan tersebut, ya, ada yang begini, nah, adapun yang begini, adapun yang begini, nah, adapun yang begini. Nah, bagaimana cara kita mengambil golok tersebut? Ya, bagaimana? Yang pasti sih, ya, ini maaf, di sini kita belajar saudara ya. Di sini kita belajar, bukannya menyombongkan diri, bukan. Sama-sama belajar kita. Maaf, saudara. Intinya mah yang pertama-tama, jangan grogi, ya, jangan dak-dikduk, jangan gentar, jangan gentar, bang, jangan gentar. Yang penting mah kita konsentrasi, ya, konsentrasi bagaimana cara kita ambil di golok nih, ya, santai, relax. Pikiran kita Santai, relax. Dan bagaimana cara kita mau ngambilnya? Itu aja yang terutama mah ini yang kita ambil. Ya, kuncinya santai. Cara lambannya. Pulang. Nah, ini kita ambil dulu. Mau kita makan ininya boleh, ininya boleh. 1, 1, 2, 3, 4. Nah, loh, gitu. Ya, yang pertama kan tadi nih, ya, secara lambatnya, pukul dong, dong, oke, dong. 1, 2, yang pasti ini kita kencang ini. Nah kalau jadi tanggung, ambil, tarik, tuh. Yang pasti sih jangan kita grogi, jangan, yang penting santai. Cepet dong. Nah, ini bisa kita bacok lagi dia. Ya. Yang kedua, yaitu tadi kan bacokan dari samping. Nah, sekarang dari dalam. Ini dari sini. Secara lambatnya. Pukul. Nah, 1. Kita tahan dulu. 1, nah, tuh. Ini pelan-pelan ya. Kita nariknya, takut dia punya ini aneh geser. Ini dia ngikut pasti jatuh ke bawah tuh. Pasti jatuh. Nah, ini gampang. Mau kita bacok ke sininya bisa, ya. Mau kita ambil pun, nah, bisa. Ya, yang penting ininya nih. Iya. Lagi dari samping secara lambat. Tolong diperhatikan saudara, yang penting mah kita kuncinya itu relax, santai. Iya, sini nanti gitu. Potong. Ya. Nih. Ini ke sini. Mau ini kita ke sini boleh. Tuh, ya. Boleh. Nah, ini gampang banget ini kita. Nah, lo kan copot. Nah, boleh begitu juga nggak jadi masalah. Dia punya sendi. Iya, ini maaf belajar, ini mau belajar. Nah, bacokan dari samping ya. Pukul. Nih. Ambil. Ambil pun ininya nih, ambilnya nih. Nih, lagi ya. Tuh. Ambil ini. Tuh. Semakin genggamannya kencang, semakin sakit. Tuh. Iya, makanya jangan kencengin dong. Jangan, sakit lu. Lagi. Lagi. Iya. Makanya jangan kencengin. Kalau kencengin sakit dia. Ikutin aja. Oke. Ikutin aja toh. Jangan dikencengin genggaman lu. Ya boleh dikencengin tapi nanti dikeluarin sakit kalau gitu. Ayo. Nah. Jangan dikencengin, kendorin. Kalau kencengin sakit lu. Ya geser nantinya. Nah, nih tepak ininya. Jangan yang tajam ya tepak pinggirannya. Tuh. Gitu. Ayo pukul. Ini boleh kita ambil ininya. Ya kalau bisa sih langsung ambil aja udah, takutnya melejit ke sini. Ayo. Ayo. Nih. Nih. Ini. Bawain dia. Dia jatuh nih. Iya. Buru-buru langsung kita ambil goloknya. Oke. Terus bacokan ini dari atas. Bacokan dari atas. Oke, bacokan dari atas. Bang. Bacokan dari atas, ayo. Ini peragaannya. Bagaimana cara kita mengambilnya? Dari atas. Pukul. Nah, ini tetap ini kita ambil. Aji, nggak kelihatan nanti. Bacok. Bacok. Ya. Tapi ini tetap kita cekel sama kita tuh. Ini kita tinggal kita tarik doang nih. Kita tarik. Kita tarik. Nah. Gitu. Satu itu cara lambat, yang kedua bacok. Nah, nih udah kita gini nih, ini buru-buru kita ambil tuh. Ya, lagi. Bacok, tuh. Kenapa? Ini, ya, ini gampang banget ini. Ya, ini buru-buru kita ambil ininya nih. Tuh, nih, kita masuk ke sini. Nah, udah kita jatuhin toh. Ini udah kita jatuhin. Kaki kita ini masuk. Nah, masuk ke sini tuh. Set. Ambil nih. Slup. Tuh. Coba dong. Tuh. Tuh. Oke. Lalu bacokan yang ini. Ini dia. Ini saudara, ini beda ya. Ini kalau bacokan begini ini beda kita ngambilnya. Iya. Cara pelannya ya. Bacok dong. Nah, ini nih. Nih. Ini dadanya kita makan dulu. Udah dadanya kita makan tuh. Kita jatuhin orangnya. Nah, tuh. Ini bebas nih. Mau kita langsung betot giniannya, ya kan tuh. Oke. Tolong perhatikan bacok tadi. Nah, ya, bacok dong. Tuh. Ini kita ambil ke sini, tuh. Dan ini kita ambil, sek. Tuh. Coba tong. Ya. Oke, saudara-saudara dimanapun Anda berada, tokoh masyarakat atau guru-guru besar, ya, saya minta maaf yang sebesar-besarnya. Mungkin di video kali ini cukup sampai di sini. Sampai ketemu lagi di channel kami, ya, yaitu channel Bambu Larangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.